Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 9, a neu 30 pan 37 ciang. Tua mun panin amaute paikhia uh a, Galilee gam a kantan uh hi. Jesu in amau omna kuamah theih ding deih lo hi. Bang hang hiam cihleh mite khut sungah Mihing Tapa kilehhekin kipia ding hi. Amaute in amah that ding uh a, ni thum khit ciangin amah a thokik ding hi, ci-in a nungzuite a hilh hi. Ahi zongin a nungzuite in a cihnopna a theihtel loh uh hangin dongkik ngam lo uh hi. Tua khit ciangin amaute Kapernaum khua tung uh a, inn sungah a om laitakun lampi ah, "Bang thu kingial na hi uh hiam?" ci-in Jesu in a nungzuite a dong hi. Ahi hangin amaute pau loin a om uh hi. Bang hang hiam cihleh, "Eite lakah kua lianpen i hi hiam?" ci-in lampi ah khat le khat a kisel uh hi. Jesu tusuk a, 12te a sap khit ciangin, mi khatpeuh a masa pen a suahnop le a nunung penpen le mi khempeuh nasem ahi ding hi, a ci hi. Tua ciangin amah in naupangno khat sam a, amaute laizangah a koih hi. A angah tawi-in Jesu in amaute kiangah, "Keima min tawh hih bang naupangno khat a sang peuhmah in kei hong sang ahi hi. Kei hong sang peuhmah in kei hi loin kei hong sawlpa a sang ahi hi," ci-in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.